Khulumkha, takhuk tei bukhuksong, IPFT tei bini sohojogi Bhratripratim Songothon, Brotherhood Organization, Youth IPFT, IWFT, ATISA, IMW, khwnani je TSF ni, Tripura Student Federation ni je khwna orthat 21 tarik March 2025 o borok bai sara Tripura bondh ni bagwi je ringjakmani no chwng fully support, purno somorthon janago. Pasapasi TBSE, CBSE board bai chalokjak madhyamik ebong khwnani simi chengnai je uccho madhyamik porikharthi jara Kokborok subject o Roman horop ni somosya no twiwi bhasha songkranto, script songkranto bishoy ni karone jara ei porikha rimaya wngnai, rimaliya othoba rimaya wngnai, borokno, borokni bagwi dukho prokash khlaio. Pasapasi chwng rajyoni je Shikkha Montrok, rajyoni Shikkha Doptor, tei CBSE, TBSE board ni jara kortripokho, borokni proti chwng chorom osontosh prokash khlaio. Tangwi hinkhe obo hai somosya kintu thangnai bosoro bo wngkha. Chwng jotono bagrumlaiwi, pal bagrumlaiwi ei somosya somadhanni bagwi aphuru chaitok laikha, aphuruni bagwi somosya somadhan wngkha. Kintu ek bosorni bisingono oboni somosya somadhan wngnai hwnwi Shikkha Montrok, Shikkha Montri, emonki Mukhyamantri soho je TBSE, CBSE board ni joto kortripokho borok chwngno aswas rimani pore phano, tabuk ek bosor wngmani pore phano tabukbo abar punorai again o somosya toiri wngmani bagwi chwng IPFT tei bini Bhratripratim Brotherhood Organization oboni proti chorom khub prokash khlaio, kha khamma chwng janogo, obo hai ta wngthok IPFT dabi janogo, khwnani je TSF ni somorthon ni, bondh ni proti somorthon ni pasapasi IPFT ni joralo dabi tongnai je porikha wngwi thangjak, jekhane aro porikha rimaya wngbaikha Roman script ni karone, abo tai waisa o porikhano reschedule khaina wngthun, porikha najana wngthun. Pasapasi bwskangni je Tripura Bidhan Sabha ni je odhibeshon, a odhibeshonono ei somosya, horokni somosya, Roman script ni je somosya, obono somadhan khaiwi permanent solution tubnani wngthun, abo rajya sorkarni proti onurodh simiya, abo kintu wngkhe kintu IPFT ni obo joralo dabi bo tongnai. Wngya hinkhe sudu TSF simiya, poroborti somoyo chwng jotono saimano chini dabi Tipraland dabi. Tangwi Tipraland dabi chwng sanna nangkha, tabuk jotono ter manwi tongo. Sadharon tabuk dui regional political party, IPFT, Tipra Motha Party, duita tongwi BJP, tinta mili tongwi phano se chwng jodi ei Roman script ni somosyano porjonto chwng jodi somadhan khai manya wngkha khe chwng tai sabono asas khlaina tongba. Kaje oboni somosya itimodhye phainai bwskangni je Bidhan Sabha odhibeshon ni bisingono obono somadhan khlaina nangnai. Abo wngya hinkhe Tipraland dabini pasapasi joralo bhabe tai waisa Roman script ni bagwi IPFT moidano nongkhornani badhyo wngnai. A kok saklainani bagwino kisisa chwng tini press release ni bisingtwi jotto media, print media, press media, jotto channel o chwng chini o press release no publish khlainani bagwi koimung narwkkha. Jotono no hambai, IPFT long live.